Михаил Игнатьев кунта июль уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Шӑпах ун чухне ҫул-йӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнине палӑртнӑччӗ строительсем. Ҫӗнӗ хулана лекес тесен вӗсен спутник хула урлӑ ҫаврӑнса килмелле. Ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарнӑччӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама уҫӑ аукцион ирттернӗ. Унта Чувашавтодор пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Ку ҫула эпир 9 сентябрьпе пуҫларӑмӑр. Ӗҫлетпӗр круглые сутки. Это виҫӗ сменӑпа. 70 ҫын ӗҫлет пирӗн кунта и 29 единиц это дорожной техники. В конце октябрь вӗҫӗнче пӗтеретпӗр. Ҫул Ҫӗнӗ хулана Шупашкарпа ҫыхӑнтарӗ. Ӗҫ самантлӑха та лӑпланмасть. Мӗнпур ӗҫӗн 60 процентне пурнӑҫланӑ. Асфальта ҫӗнӗ технологипе хураҫҫӗ. Малтан хӑйӑр, унтан вӗтӗ чул. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл арканас вырӑнне тата хытса пырать. Машинӑсем кунта ноябрь пуҫламӑшӗнче чупма пуҫлӗҫ. Ӗҫсем вара малалла та пырӗҫ. Тротуарсем тӑвӗҫ, чарӑну вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула федераци укҫипе тума пуҫланӑ. Чӑваш Ен Регионсен аталанӑвӗн министерстви суйласа илнӗ 26 регион йышне лекнӗ. 41 миллион тенкӗ илме пултарнӑ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Аукцион ирттернӗ май 19 миллион тенкӗ перекетленӗ. Вӑл та айккине каймӗ, малалла ҫуртсем хушшинче ҫулсем тумалла. Ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫ малалла пырать. Пурӗ Ҫӗнӗ хулара пӗр миллион та 100 000 тӑваткал метр хваттер тумалла. Унта 35 пин ҫын пурӑнӗ. Строительсем ҫулталӑк вӗҫӗччен 240 хваттер туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Вӗсенчен 25-ӗшӗ участковӑйсене валли. Тепӗр ҫул вара тата 400 хваттер тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Евгений Анисимов.